Шупашкарти шкул столовӑйӗсене тӗпрен ҫӗнетнӗ. Хальтен яш-кӗрӗм чӑрмавсӑрах тутлӑ вӗри апат ҫиме пултарать. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗ уншӑн пушшех савӑннӑ. Шкулти столовӑйсене ҫӗнетмелли программа вӗҫленчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене хальтен ачасем те тутлӑ апат ҫисе ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа вӗренеҫҫӗ. Апатлану блокӗсем лартнӑ. Апат ҫинӗшӗн вара электрон карттӑпа усӑ курса тӳлеме пулать. Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, 2012 ҫултанпа ҫӗнӗрен 20 апатлану блокне хута янӑ. Вӗсем валли 9 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗлтӗр 27 шкул столовӑйне ҫӗнӗ сӗм кӗртме, юсама 11 миллион тенкӗ панӑ. Кӑҫал 14 шкула 8 миллион тенкӗпе тивӗҫтернӗ. Вӗсен ытларах пайне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗчченех тирпейленӗччӗ. Анчах та Лапсарти пуҫламӑш шкула, Шупашкарти 11-мӗш, 12-мӗш, 23-мӗш, 33-мӗш, 42-мӗшне ҫӗнӗ йышши хатӗрсем лартма вӑхӑт ҫитейменччӗ. Халь вӗсене те хута янӑ. Шупашкар хула бюджетӗнчен шкулти столовӑйсене ҫӗнетме 3 ҫула пӗтӗмӗшле 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Регина Кубайкина, Республика.